Komik, komik. Eh, nenek komik. Nyén, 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 ngocralokan di sisi tulis. Cek, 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 Mé. Ajak Deng. Oi. Mé. Ya, lu. Mé. Mé. Nyén to sebak, sebak. Di sisin kamar méméné. Tiang, Mé. Mé. Kok balik bungut, Cak? Antos, antos, malu, antos, antos, Mémé. Tiang badini, Mémé. Tiang siap ngantos, Mé. Nah, peringatan. Tombél. Tiang, tiang, tombél, Mémé. Senang, ini Mémé. Kita kenapa peringatan? Oke. Baju kuning, baju kuning. Kendel. Jelang Mémé tu. Kendel. Kuda umuré jani, Bo? Yén pelih ban Mémé, mén ada nang lebih kén 100 tiban. Iya. Umur Mémé. 100 tiban ngidang ningal jelang. Jadi cukup. Oh, hah? Ada kamar mandi, guys. Apa ya ora? Sing, sing. Apa? Sing. Iya, nyongkok itu batis metekuk. Oh. Wong cantik-cantik, anjing 100 lebih umurnya. Men. Nu cedak peninggalé. Apa biasanya? Apa ada obat? Apa dedaaran? Ajang-ajang ini apa, Mé? Ah, biasa aja. Apa, Mé? Mémé ngedar jukut, ngedar wortel, nak kapah-kapah ngedar aja masih bé. Bé nu ngidang. Ngidang Mé Bapak bé nu. Nu ngidang, men yén sing ngalih bé dija waliang Mémé bé. Bé, bé, bé. Sing, sing maksudnya orang bé, lemo, nentek, itu maksudnya. Oh, muni mena sing bisa. Men dini, kéné umah dini, nyén jang ngoyong dini. Cek bena, cek bena, pokah. Titiang Mémé. Sing ada ajang, sing ada ajang. Men ayah sing ada. Sing ada titiang. Men dot pesu, kita ungkep, kita kepetang, kita bani mé pesu. Kéné sampai semua. Dong udiang sing bani apa kal jejang. Bena lekad padidi. Udiang iraga jejak. Yang kuda biasané malali pedang-pedang nih. Yang kuda biasané, Mé. Yén Mémé takon inggih malali, nah, dinuju ungkep Mémé, nah liwat nang sawatara jam 11. Bani mé pesu. Menapa jajang? Kayaknya pada liak jam mono. Jam 11 ke atas udah mulai liak. Ini pesu jam mono nyala liak. Gue pengen liak pesu jam mono, nak, lo bisa liak di sana, di jam 11 itu. Sing maksud dia di jam motor ané bisa-bisa liak, pesu, mé pesu nyak mé amah liak, eh. Nah, jadi, mé, jadi makinal aja, jadi aja cukup tuh, kan. Tadi terus kejam upah wayang, gila lagi muanya. Apa, apa? Sing, mé masuk. Salu-salu nih, Pak, memang munyinya apa teka. Yang peteng sing ada engkuk, gitu ya, engkuk, engkuk. Oh. Mana engkuk? Sing nawang elon. Engkuk capung itu maksud dia, eh. Man, mémé ada biasa pesu peteng, mémé. Wah, biasa, sing peluk, sing indah. Jadi, betakon yang kecil, mémé kan saking semua mah nih. Mémé nepuk nak liak di semua, mémé. Yén mémé taén, yén mémé nepuk nak ngeliak. Pasti sih, taén. Tadi gitu. Nah, bareng-bareng yang ngeliak gitu. Sing, sing, maksudnya nak liak tuh bareng-bareng, mé, gitu maksudnya. Mé bareng, mé bareng liak gitu maksudnya. Mé, bisa, ya. Bareng-bareng. Wah, sekarang mau satu lagi. Inggih. Ya. Inggih. Dong tekan ki main aja. Lu tinggal diam bae. Adi orang. Patut nih cai teka aja ai nengok ada madanan. Wah, patut nih waban-aban. Dong cai nengok mémé bisa ngeliak dong gitu. Eh, awak berdua umur besatus bakal gitu kan. Dong misi ngenang-ngenang penyakit lemo di kali dasar. Jadi mending ngomong satua pemila nang orang ngirimet dengan benyah bumi di kali dasar. Jadi ngaku mé menang-menang, mé ngeliak apa sih? Hah? Bisa mé ngeliak apa sih? Engkén? Bisa mé ngeliak apa sih? Cai matakon, mémé bisa. Matakon. Bisa ngeliak apa sih? Bisa. Ada. Maju nih, maju. Cekuk. Eh. Cekuk. Hah? Eres. Untung niku kadek kubluk. Oh, mé. Maju. Maju. Cekuk. Benar. Tegul. Tegul. Eres. Eres. Pahit. Cekuk. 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 Kencur. Cekuk. Cekuk. Kencur. Ya, Ci. Cekuk. Ci, bungut, Ci, malu orang cekuk. Hei. Gini, Bang. Jani mabesik buat nyak aku bisa dadi liak. Yén bo bisa dadi liak, pasti bo mémé dengan matian-matian kebon ini di kali dasar. Pasti. Lajeng bo dari dua nah. Yén bo muarga kéné pedane mandan mandan jalan kaja kangin lagi. Iya. Jalan kaja kangin lagi mati lagi lagi matian anak lagi itu, Ben. Nén malu cai nuduh mémé bisa nguwuh ke bumi di kali dasar. Oh, iya. Yén cai matakon kén mémé, dirimit bisa ngeliak, saja mula dirimit bisa ngeliak. Mula yén ngirimit, nguwuh kena mata bumi kali dasar, nén malu. Yé. Nén malu kéké kena membela diri, nén. Wah, buka benar, ada saksi kelawan sing bukti. Nén. Pang sing nuduh dén cai. Ini menyah bumi di kali dasar, cai, cai jadi melajah ngeliak. Ya, kita sudah. Ini orang melajah ngeliak. Sudah, Kiki. Oh, Bang, ada, jangan bertanggung jawab, ini Bang, ini loh. Yén cara maling, ada maling. Pang idang bakat ngejuk maling, cara sejati bisa jadi maling. Nah, setuju, Cang. Apa setuju, Ci? Yén aku ngejuk maling, harus aku baca maling. Yén duit ngejuk ya, aku harus baca ya. Iya. Jadi ragu belajar lihat baru. Bener, kira-kira ada apa-apa, ragu seorang ngajinya ini. Ragu kena disuruh. Saya gitu caranya. Iya. Iya, iya, memang. Iya, memang penjalan. Iya, tanggung jawab. Isi bunyi dia. Jadi gini nah. Tuwut cang munyin né. Mé orang cang lajang liak, cang kenyang dari liak. Kalau kéné, gisi cang munyin malu, yén cang binyep ngidang nepuk ngaji mana menyah kali dasar, selamat nih. Tapi yén terbukti mé né mula ngaé benyah bumi ini, matiang cara né. Yén mula saja nirimit ngaé benyah, ngaé becek bumi di kali dasar, jak urus bangkén nirimit itu dini, liner désa kali dasar, eh. Sekarang. Itu cuma pekakas mémé Tegal. Di jauh. Di dangin makan tuh. Kuliah insan nih. Mai. Beli dangin, dijang-jang nih. Itu dilengatang durengkangé, melang giling pekakas mémé. Oké. Jago, Cang. Yén ada apa-apa, sakit, Cang, ada mati, Cang, di tulung, Cang. Permisi, Cang. Makan. Wéh, wéh. Wéh. Siap. Yén kaget di bajangé, mé kal cekuk, Cang. Wéh. Kal cekuk, kal cekuk. Ini, ini. Ini ada gitu nih. Lihat pembelajaran ini, kuda sebenarnya gitu. Bang, cai nawang, sopir, ketekaning. Gedé iki aku. Oke. Ai, buat iban kini. Ngalah-ngalah, mémé ngamah, jelema makiré bangka cara iki. Ai. Ada né madan ketek liak. Ada ketek ada. Ada liak déwa. Liak déwa to sing ada lén pinaka panugrahan Ida Betara sangkaning iraga gelem ngatur ngayah ditu di pura dalem. Sing tau iraga iban cainé kanggo yapin cai gelem nyampah. Tulus kena sing ngayah ditu di jaban dalem. Kepica di panugrahan, to madan liak déwa.